Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Da raica tale tu ga na vuku ni itavi duidui eso eda qarava. Ia da raica tiko ga na vuku ni dredre kei na osooso ni vakasama eda lako curuma tu ena veisiga, e. Vei keda na cakacaka, vuqa na itavi eda qarava, eda qai lai suka vaqo na yakavi, eda gadreva sara tu ga me bau dua mada ga na mataveidredrevaki vale. Ia sega, eda yaco yani vale, sa da lai veivarokorokotaki toka ga vei iratou na tiko i vale, kana ga, oti ga na kana, sisili oti ga, sa da vakacegu sara tu, na davo ke sega sa ligada tale tu na talevoni. Ia, ena bogi nikua ke o sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo, ena Facebook page, ena live, ena vuku ni noda porokaramu ni Botiboti. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Ia, ena noda yaua tiko ni na Botiboti, veikidavaki tale tu ga vei kemuni na turaga na marama ni sema tale tu ga mai qo ena bogi nikua, na itokani ga ni veiqaravi qo Mark Rasekaseka. Vei kemuni tale ga na sema tu mai qori ena Facebook live ena bogi nidai, sa vakabula raraba tale tu ga yani vei kemuni. Ia, da goleva sara mada na vuku ni noda italanoa lasa ena bogi nikua, ena italanoa ga mai Vanua Levu ena bogi nidai. Dua tale mada na noda gauna ni veidredrevaki qo vei kemuni na turaga na marama, vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas. Ia, na italanoa vei keda, ena nona wawa basi tu ga na dua na gone yalewa mai Nabouwalu ena dua na mataka, toka yasana e dua na qase. Voleka sara tiko mai ni me kele mai na basi, sa ia sara tiko qase lewa, au sa taubale tu vakamalua. Kevaka e raici au o draiva, qai via kele me vakavuduki au, au na qai vodo. Ia yani o koya na gone yalewa qo, ai Pu, sa voleka mai na basi. Sega ni bera yani o Pu. Ai lewa. Sa vaka yani o koya, ai lewa. Oqo dinau levu mada ga e tiko ena basi oqori. Ena noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, e dua na dinau levu vakayacora tu na turaga qo. Sa lomana ga kina me sa taubale tu, kevaka qai lomani koya o draiva ni basi me qai vakavodoki koya. Kevaka e sega, ia tamani sosomi levu mai na koro. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni vei keda ena bogi vinaka nikua. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia, vakabula tiko ga vei kemuni kece na itokani ni sema tale tiko ga mai na bogi vinaka nikua, vakabula tiko ga qori vei Fire Set Mana, ni bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na CBS Boys, o Samil, Ron, Jotis kei Waqa, veinanumi tiko ga yani qori i Tuvalu, Fafeta i Lasi, ena bogi vinaka nikua. Josefa Araqativi, dou bula vinaka. Ena station ni ovisa qori mai Wainikoro, tikina Nadogo, yasana ko Macuata. Vei iratou ga na veitamani mai Dakuivuna, Wainibuka, Tailevu, o Nasoni Roko, Merewalesi Kuru, Emily Caroline kei Josefa Ravutugaga. Dou sema tiko mai na bogi edaidai. Marcelina Badi, ni bula vinaka, ni bula vinaka mai na vanua levu ko Amerika. Bulou Lusiana, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei iratou na soseqo na tiko ga qori mai Naitata mai Navua. Ai Emma Teresia, ni bula vinaka. Ben Mataiwalu, dou bula vinaka tau. Me qai nanumi ga yani kina vei Meme, Marika, Jua, Api, o Ina, o Lo, qo ga i Vunivesi mai Savusavu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Parataisi Vunitaki ena bogi edaidai. Wame Matanavutu, bula vinaka Obi, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai ena bogi edaidai. Pio Malo, dou bula vinaka. Sevu Radrodro, dou bula vinaka mai Santa Rosa, mai California. Tamai Grace, dou bula vinaka. Me qai nanumi tiko ga yani kina qori i Boutolu Blues. Me qai nanumi ga yani kina timi ni Boutolu Blues ena bogi edaidai, e. Emma Teresia, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou na vakayakavi tu ga qori Junior, o na vakabibi ga vei iratou sa moce tu qo i Otuwai kei Madi Merlita. Qo ga i Megania se Megania mai Nadi, e. Na Vitalai Likusuasua Uran, ni bula vinaka mai Tau, ni sa vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Navi, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena loma ni waqa qori, na Lomaiviti Princess, ena Goundar Shipping qori, ena Lomaiviti Walu, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, vei Meti, vakakina vei nomudou kuka, kei ira kece na kai Mua, sa vakanuinui vinaka tu yani ena nomudou sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vei tamai Litiana, ni bula vinaka, me nanumi ga kina Oneata, se Oneta Resort, mai vei Veresi, o Lito kei Andrew, dou bula vinaka. Salusalu Josua, isa, yadra vinaka, yadra vinaka, mai Glenbrook, mai Okaladi, dou bula vinaka ena bogi edaidai. Salote Rokoca, dou bula vinaka vakabibi, nanumi tu yani vakabibi vei Tui Nacau, Rusiate kei Lona, e. Avelina Venina, ni bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai, Joki, Raika bula, bula. Oi, kakua ga qori, e? Kila, o cei mada qo? Bula vinaka Joki. Dou bula vinaka na sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Kila, mai tao sara ga qo vei iko na nomu, isa. Ia, au vakabula tale tu yani qori vei Mereula Sito, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veiqaravi ena bogi nidai. Adi Tuidraki. Isa, me qai nanumi tiko yani kina qori mai vei kemudou ga qori mai wawa vakayakavi tiko ga qori. Vei nomudou kuka Maria Tukana, kei nomudou mami Tuakase Bolai. Sega ni guilecavi kina ratou nomudou itokani mai Grace Farm, Votualevu, o Una, Mere, Lusi, Salome, o Kesa, o Adi Tuidraki, ga veinanumi tiko ga mai ena bogi vinaka nikua. Roko Baleni, Farasiko, dou bula vinaka, me nanumi tiko ga kina vei kei na staff ni Harvey Beef, vei Mosese Vokula, o Jimmy Meme Rabalolo, Jiutasa Niulevu, John Bomb, na vuku ni sosega na vakaceri toka ga qori, nanumi tiko ga yani kina na Fiji Day ena bogi vinaka nidai, e. Tavenisa Vecena, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani. O vakakina vakabula tale tu yani vei na gone, me qai nanumi ga yani kina o Ila, o Joseph, Saki, Sims kei Mala, e Sairusi Tumotu. Dou bula vinaka, bula vinaka tau mai ena Orchid Fiji, mai Saweni, mai Lautoka, me qai nanumi ga yani kina matavuvale kece sara ena koro ko Naqumu, Macuata, vakabibi ga vei Junior Sigamasa mai Suva, e. Sensi Toroca, cola vina, cola vina naita. Tamai Litiana, dou bula vinaka mai na Oneta Resort, mai vei Veresi, o Lito kei Andrew, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Timoci Tagici Verata, dou bula vinaka. Roko Caba George, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Usenio Varayame, ka dua tiko na nona baby mix, nona vale e Field 40 Lautoka, veinanumi tu ga yani o Karuamu Meli e Balawa, isa vinaka vakalevu. Kabukabu, isa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Fire Set Mana, vinaka vakalevu na veiqaravi mataqali, vinaka vakalevu tale na sema tiko mai mataqali. So sega qo na vakacori tu ga yani qori ena macawa ni Fiji Day, a yawa. Savaia Kalasuli, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Mererai Mawi, cola vina naita. Senaca Tinaifi, ni bula vinaka. Sema tiko ga mai, mai Sukanaivalu Road, mai Nabua, e yawa. Vili Maina Takayawa. Isa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sir, ena sema tiko mai na bogi nidai. Peni Uciwai, isa. Bula vinaka sir, na kavetani, isa, vinaka vakalevu. Na sema toka mai Santo, mai Vanuatu ena bogi vinaka nikua. Pete Tui Nakelo, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina mai Cunningham, veinanumi tiko ga yani qori vei iratou mai Tonia, ena mataqali rara. Pete Tui Nakelo, veinanumi tiko ga mai ena bogi nidai. Jane Suliano, dou bula vinaka, me nanumi yani kina Suliano Jione kei na matavuvale Suliano, kei na matavuvale na Jone. Vakakina vei Silivia Seavula, dou bula vinaka, me dou nanumi tiko ga yani kina gunu yaqona tiko ga yani qori. mai Field 40 ena bogi vinaka edaidai. Salote Rokoca, bula vinaka, bula vinaka. Vata tale ga o Rau. Isa, vinaka, vinaka. Ni mai gauna ni bula vinaka, sema tu ga mai, mai Pago Pago ena bogi edaidai. Josie Rosemary Junior, dou bula vinaka, sema tu ga mai, mai Bureiwai, ena nanumi tu ga ni kina o Lice, Naomi kei Josie, e. Losalini Korolala, Korotasere ga qo e, dou veinanumi tu mai kina. Tamai Tubuna Vakalala Koro. Isa, bula vinaka, sema tu ga mai, mai Mataina Sau mai Naitasiri. Ben Mataiwalu, isa, vakanuinui vinaka tu. Isa, vinaka vakalevu, Ben, na sema tale tu ga mai Ben Uciwai. Vakanuinui vinaka tale tu ga, me nanumi ga ni kina o ratou mai na nomuni matavuvale mai na Rere Navosai, Lot 13, kei iratou na gone, ko Bola, Finau kei Ju, e Wakanisila, Lot 19. Qai dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. E vili mai na Peni Uciwai, kua ni leqa. Sa tekivu toka ga qo na nomuni veinanumi. Vakina, vili mai na Takayawa, dou bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina vei Sairusi Maqosa kei na nona matavuvale, ena FFI Main Gate e Malau, Labasa. Veinanumi tu ga ni Takayawa e Davuilevu. E, Wipi Vasiti, dou bula vinaka, me nanumi ga ni kina vei Manueli, Pita e Nabuni, Nabua. Vata tale ga kina vei Onorio Nadunimata e Delai e Lasikau, Waidina Naitasiri, vata tale ga kina loma ni koro vakaturaga o Kilaka Kubulau mai Bua, vakabibi ga ki vei Alex Nabote kei Jona Tawake. E, Mana Jino, ni bula vinaka mai Delai Nasa, Drauniivi, Drauniivi. Kemudou vakarorogo tu ga mai qori o Dogo, Misi, Niu, o Enerico, ena vuku ni veinanumi tu mai. Mai Vaqaranivalu, cola vina, isa, mai Qwali, Namoli, mai Mavua, Nadroga. E, Sisilia Naibuka, ni bula vinaka, loloma levu mai Nanoko, Navatusila, mai Navosa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece ena bogi edaidai, mai cava tale toka kina na noda program qo ni Na Botiboti ena bogi edaidai. Mataka tale ga au sa na mai cegu toka kina. Da na qai mai veisotari tale ena yakavi ni Moniti mai oqo. Mataka sa na mai vuki toka o Baby Shark ena vuku ni veiqaravi ena aua ni bogi kei koya. Ia me yacova ena gauna oya, ni vakacegu vinaka, ni moce mada. Vakabita rawa mai na nomu veinanumi ena Messenger ni Viti FM ena gauna sara qo. Daru sa tekivu veinanumi.